Anna Rún, sýningin Margpóla í Listasafni Íslands. Þú ert dálítið með hugann við, já, ósýnilegar hreyfingar og kannski búin að vera lengi eða hvað. Já, ég held að sé bara vélaraflið í praxisinu mínu. Akkurat einhvers konar myndbirting á ósýnilegum öflum, já. Já. Hvaða upptekning það? Hvaðan kemur þetta, þessi áhugi á hérna, því sem við sjáum ekki en svona hreyfist samt með einhverjum ógreinilegum hætti? Það komi bara svona í, hafi komið í skrefum, bæði bara frá einhverju svona alveg frá bernsku upplifunum af því að það sé ákveður svona tvíhyggja í gangi, svona blöff í gangi með það hvernig við rönnum, hvernig við rekum okkur sem manneskjur í náttúrunni, í hennum náttúrulega heimi og svo bara í skrefum aftur við, þú veist, bara að hérna, hugsa um bara þú veist samskipti og bara ganga með barn og eignast börn og bara þú veist þetta bara eitthvað svona kjarni í því hvernig ég upplifi mig sem manneski í heiminum. Það er svo rosalega mikið af því sem að við erum þáttakendur í er ósýnilegt. Og við erum einhvern veginn bara á síðustu hundruðum ára sem, hérna, og kannski þúsundum ára búin að vera að kasta neti okkar vítt hér úr hinum vestrana heimi og bara úr, og kannski bara mannkyni víða í heiminum kastaði vítt og reyna að kerfisbinda og kerfisleggja og skilja og skilgreina. Og ég hef alltaf bara einhvern veginn haft svo mikinn áhuga á því sem er kannski bara erfiðar að kerfisleggja, kerfisbinda og einhvern veginn hvernig ég get nýtt mér eitthvað sem er við náum ekki að skilgreina og myndbirta það. Og ekki það, þú veist að það sem ég að vinna með í þessari sýningu er alveg hægt að hérna er náttúrulega bara ég hef starfað og unnið með jarðeðlisfræðing og jarðeðlisfræðingar og jarðfræðingar og vísindamenn náttúrulega bara vinna við það að þú veist skoða og kortleggja og ég nýt góðs af því rosalega margan hátt fyrir þessa sýningu og þessa rannsókn mína sem orðin 6-7 ára gömul sem að gengur út á það að skoða segul svið jarðarinnar og vinna með það og hérna og þessi sýning Margpóla hún svona einhvern veginn bara dregur upp einhvers konar mynd af þessari löngu rannsókn og ég er hér í því að ætla að sem sagt, það eru svona, þetta er svona, sýningin er, hún er svona einhverfa á sjálfri sér, sko, það er skúltur í miðjunni sem að kallast á við veggverk sem að einhvern veginn ég upplifa sér svona eins og einhvers konar svona varpist inn í sjálfan sig og svo er verða tvívið verk sem að varpast út í kannski ef að þessi skúltúr og veggverkin sem eru beint á vegginn eru svona í samtali við fortíðina og skrásetningu og skipulag að þá eru kannski tvíðu verkin einhvers konar svona kall inn í framtíðina og inn í svona sci-fi bara eiginlega, þau eru bara mjög skrítin sko, finnst mér. Sko jarðsegul magnið sem er allstaðar auðvitað og við sumir segja hafi jafnvel mikil áhrif á okkur og allt það. Það hefur bein áhrif er það ekki á myndgerðina sem slíka, þú lætur litina aðeins dreifast með hjálp þess. Jú, sko, ég meina, ég er að vinna með akkurat það að myndbirta segulvirkni og segulvirknin sem að ég er að myndbirta byggir á því að ég er að nota segulvirk pigment, litarefni, bæði sko hérna bara hreint pigment úr járnoxíði sem heitir því skemmtilega nafni Mars svartur frá bara þú veist Mars er náttúrulega pláneta járnplánetan og svo er ég að nota líka bara svona pulveriserað stál hreinlega sem er mjög segulvirkt og svo nota ég segla og seglarnir eru segulvirkir auðvitað vegna þess að plánetan okkar er segulvirk. Plánetan okkar er bara risastór segull. Í kjarna plánetunar eru fljótandi massi af járni og nikkeli sem að í gegnum sitt hreyfi eðli
býr til það, þá rafstrauma sem síðan bara viðstöðlaust streyma í gegnum allt efni jarðarinnar, í gegnum öll berglög og, og í gegnum okkur og, og allan gróður og öll dýr og út í bara ytri geim, intergalactic space og mynda þar þessa fallegu himnu sem svona bara eins og einhver, eitthvað svona bara vænkaf í kringum jörðina sem að sólin þrýstir niður á niður í áttina jörðinni sólarmegin svo bara svona hali út í endimörk geimsins í hináttina af því að segul virkni segul straumar þeir hætta ekkert þeir bara fara endalaust það margt heillandi þetta Já. En það stutt frá þessari hugsun yfir í svona tilbúning okkar til, að búa okkur til dæmis til norður og skilgreina norður sem alltaf síkveikt í rauninni og svo kannski fyrir maður líka hugsa kortagerð og annað hvernig við búum okkur til áttir og erum stundum mjög svona miðuð út frá sjálfum okkur ég meina að maður horfir til dæmis á kortagerð Akkurat, ekki satt jú, og sögu kortagerðar og náttúrulega bara hérna veist, sem bara eftir því á hvaða tímapunkti kortið gert þá þú veist snýr jörðin eins og við ef við hugsum jörðin og hugsum alltaf hann og hún snúa ákveðin hátt en bara þú veist í bara við, fyrstu kortagerð frá Kína bara snýr hann öfugt auðvitað og bara jafnvel fyrir botni Miðjarðarhafs þá var bara það sem við köllum norðurhluta jarðarinnar snýri niður á kortinu og þessi hugmynd okkar áttir og átt veist, þetta náttúrulega bara einhvers konar svona samkomulag sem að var til held ég að verið solidi fyrir, fyrir svona 2000 árum bara við á kortum snýri jörðin svona þó að sé alveg ummerkjum annað frá sko 15. öld og frá bara gegnum aldirnar að þá er sem sagt, þessi síðan sko hugmynd sko kort, kortlagning er eitt og síðan er sko þetta þessi segul seguláttir jarðarna sem í rauninni komast ekki inn í notkun í vesturheimi sem einhvers konar svona tól til að nýta við við hérna navigation við þess að ferðalög fyrr en á 14. öld 13. 14. öld og þá, þá er náttúrulega bara þetta verður þessi ákvörðunum hérna segul norður sem sko rauðu nálina sem að, veist, að því að það alltaf bara veist, rauða nálinn, við tökum alltaf mið af norðri þegar við erum að tala um áttir, við segjum ekki sko suður, en það það þannig að sko norður, suður, segulátturnar þær eru ekki einn öxul þær eru rauninni skakkar veist, þær eru ekki í gegn miðjan eru ekki gegnum sko miðjörðarnar heldur sko aðeins til hliðar þannig að hérna Við hér ákvörðin það, bara út allan heima, norður sé áttin sem notuð til þess að, og það náttúrulega gríðarlega spennandi að þegar að segul áttavitin tekin í notkun, þá umbreytist skynjun manneskjunar, og nú ég að fabuleira, þetta bara eitthvað sem ég bara ímynda mér, þú veist, fram að þeim tíma, þá hafði manneskjan ratað heiminn með því að horfa 360 gráður. Taka ummerki í landinu eða á sjó, taka stjörnurnar, náttúrulega, að skoða, hérna var bara mikið silt á stjörnubjörtum nóttum til þess að taka stjörnurnar. En við tilkomi áttavitan sem þetta pínu lilla tæki sem að bara Kristófer Kolumbus var allt í hennu með í höndunum. Þá varstu bara með, gast hann staðsett sig og gáttu sjófarar á þeim tíma staðsett sig út frá einhverju beinni línu allt í hennu. Þá varstu bara orðin punktur. Á hún lína á annar línu og þú staðsetur því í heiminum á einhverjum vektor skyndilega sem með tvo ása í staðan fyrir að staðsetja þig út frá bara ég partur á þessari heild hérna. Breytist allt. Breytist allt. Mm.